Azul. Nekkini isem-iw Maǧid Dumnya, d amaru s teqbaylit, tamaziɣt, i yettarun aṭas tisuqilin. Dɣa tasuqilt ɣef ara d-hedreɣ, ad d-bedreɣ Isabelle Eberhardt. Ayɣer Isabelle Eberhardt? Bakken yiwet ad tt-issinen lɣaci, u tis snat, ma walan, wid ara iwalin tavidyut-agi, ad ẓren d acu ara ɣren. Isabelle Eberhardt-agi, d yelli-s urusi i d-irewlen akked yemma-s ar tmurt n Lezzayer, ṣṣbeḥ di Ɛennaba, umbeɛd tuɣal d nettat i d taneɣmast tamezwarut akk n ddunit, les reportages n lgirra. Deg les années, deg iseggasen 1920. Meẓẓiyet asmi d-truḥ ar da. Ad tesɛu ahat qrib 20 n sna. Syin tasawent asmi tuɣal d tajurnalist, tettwali ar kulli acu iṭerrun i tmurt-nneɣ, tettaru-t-id d ungalen, tettaru tullisin, tullisin d ungalen. Tura-d xemsa wungalen, ara aql-i akka tura mazal ur ten-sellkeɣ ara, mani tettarra akk ar teqbaylit, tamaziɣt. Temmut meẓẓiyet. Temmut meẓẓiyet ɣef 27 n sna, temmut di Ɛin Ṣefra, iwwi-tt uḥemmal, aḥemmal, wten-d waman ɣef tikkelt, iwwi-tt yeɣẓer, temmut. Syenna, ayen tura, bɣiɣ ad t-id-rreɣ ɣer teqbaylit, acimi? Imi nettat, uqbel ad d-tas ar dagi, nettat d yemma-s ar tmurt-nneɣ, telmed taqbaylit, telmed-itt s tira. Lweqt-nni llan yidlisen, Saɛid n Ɛmer u Saɛid Bulifa, Ben Sdira, ɣef tjerrumt n teqbaylit, yella même, amek i s-qqaren, ugerdas, le brevet d'études kabyle. Telmed taqbaylit, axaṭer teḥwaǧ-itt. Syin tasawent, temmut ɣef 27 n sna, u tura-d ayen i d-tura fell-aneɣ. Nekkini bɣiɣ ad s-tt-rreɣ d tajmilt. D tajmilt imi ɣef 15 n sna, 16 n sna, ahat 17 n sna, telmed taqbaylit, tessen-itt, ukni dagi mazal ur nessin ara ad tt-naru, ḥaca wid iɣran mliḥ, wid ixedmen tasdawit lweqt-nni, tt-issnen, yernu aramma ɣran tameslayt-agi spécialement. Voilà acu awen-d-iniɣ ɣef Isabelle Eberhardt. Tura, ayɣer daɣen i ḥemmleɣ tasuqilt? Tasuqilt, tusma la traduction, la traduction s tmeslayt, mačči kan s tmeslayt tarumit i tlaq ad tt-nexdem, nekkini xeddmeɣ tarumit s tin i ssneɣ. La traduction, tasuqilt, mi ara d-nerr ayen yuran s tmeslayin tijenṭaḍin ar teqbaylit, taqbaylit tettuɣal d tamerkantit, u tettbin-d tezmer. Tezmer ad tessefhem s teqbaylit ayen uran wiyaḍ s tmeslayt-nsen. Ama d tasekla, ama la technologie, ama d, umbeɛd mi ara nxeddem akka les traductions, mačči kan ḥku-d, ilaq ad d-teḥkuḍ, ad d-tiniḍ, ad taruḍ ayen i d-nnan widak i d-yuran. Ilaq ad tiliḍ tqerbeḍ mliḥ ar wayen i d-nnan. Ihi, dinna, tamara fell-aneɣ ad nḥewwes awalen s teqbaylit, wakken ad d-nessefhem ayen i d-uran s trumit neɣ s tmeslayin nniḍen, ahat llan wigi yesxedmen tisuqilin s teglizit, neɣ s taɛrabt, neɣ s wayen nniḍen. Mi ara nḥewwes akken awalen, laqen isegzawalen, laqen imawalen, les dictionnaires. Iɛawen-iyi aṭas udictionnaire Dallet. Dallet-agi-ni, ad tsellem yis, yella en PDF, yella di lkaɣeḍ, tzemrem bla ad t-id-taɣem. Bdalik, akk agad iɣran tamaziɣt ilaq ssnen-t, ilaq ɣran yis. Ttaddameɣ-d dinna awalen iqdimen, ttarraɣ-ten-id ad idiren, ssidireɣ-ten, voilà, nessidir-iten. U d ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen, ma ad d-nsuqel, ma ad d-nsuqel s tmeslayin nniḍen ar teqbaylit, taqbaylit tban tedder, u tettidir, wa s-rnu di cciɛa, wa s-rnu di tegmi, ad tennerni. Tanemmirt-nwen. Ḍemɛeɣ ad d-aɣem livre-agi ad teɣrem. U ssarameɣ daɣen ad twalim, tura tella tallelt. Tella tallelt, llan les moyens, bnadem ad iruḥ ar Google, ad inadi Isabelle Eberhardt, ad iḥewwes fell-as, acu d-tura, anda temmut, ayɣer i d-truḥ ar tmurt-nneɣ, wagi, tusemma, bla ma nniɣ-awen-id, ad tafem akk uran-d fell-as, llan les documentaires fell-as, ama di tilivizyuwat n Fransa, la Belgique, n Lezzayer, llan les documentaires fell-as, ad twalim. Ad s-tissinem, ad ssarameɣ ula d kenwi ara iɣren taktabt-agi, ssarameɣ ad tlemdem tameslayt-nwen, wa ahat ncallah ula d kenwi ad tessuqlem yiwwas ayen imeɛnen ahat ugar-iw nekkini. U tanemmirt-nwen.